chini thinangni somajni unnoti hinkhe bhobishyoteni thinangni imangno chwng salhai kwchwngma khe swbani kaham nai, Kalyanpur Mayalni kaham nai, swbani kaham nai, thinangni chini bhobishyotni jiboni jaini kaham nai, o botirno uansugwi chwng tini kisisa chini uansukmung swngmung sarmaya kok kwcharmung srojanai. Kok kwcharmung rwani thani bo emon ani kwchwng sai mano je omo bwswkni mullo, chwng botirno mullo sojanai kok ya, chini kaham chwng sak si kaham khe jogot si kaham hinwi chwng uansuk nalaijanai. Chini ani ulo bistarito pungkhanupungkho byakha khlai onek kaham kaham kok sanai, tophan ang kwcharo muchung. Chwng 2-3 bochor, 4 bochor obdi swkang chini moyolno emon ekta rug mukto khlainai, drug ni rug mukto khlainai, drug charwmani o Chowdhury Chowdhury ni oro rohorjak chwng bono sokomornai o kok rok bo chwng pirjak salaijak. Kintu tabok jeta naki chwng pradurbhab dinni gotebe age drug phalnai bo kwrwi, painai bo kwrwi, chanai bo kwrwi, ebong bono khwnanai bo kwrwi. Tabok emon ekta din phaio, o drug hinmani aro bibhinno porikolpona tongo. Age gaja nungo gaja tongo, chok nungo chok tongo. O drug hwnmani tabok mijugo khwnago, boni nesa phaila hwnkhe khwnago, bono jebabe kaisa chala hwnkhe twmang bekreng si sok, bekreng si sogwi boni ayu 30 theke 40 bochor bo mas thwinai. Hakhe chwng uansuk nakha, chini moyalno dirghojibi thang tongmani hinkhe chwng to okra lai, chakra lai, baksa bura chini tong, hwnkhe bura bo chwng tei bo chakra o chwng sok. Chwrai, sikla, basla, okra, chakra, bura. Hakhe store store thangmani bo. Nirokno ang kwcharo muchungjago je takni, thinangni bobishyotni chwrairokno je o manwi haya chagwi bekreng si soknai, bono tang chwng chanai ba. Tani bono le phei tongnai ba. Ar oneke buma bupha hinai je borok wngdi hini borok je nirokno rung kuchuk karmani, rung kuchuk karwi chwng bumung kaham mani, bo chini kung chukmani kok, bo chwng khatungmani kok, chwng gorbo bo tungmani kok, buino bui bai bolai jagani kok. Tini oro tini khwnago, tini chikon sa moyalni bising phano chwng uddog tanamani. Omo kwchar maja soi thangha, age bo namani, age namani chwng chwrairokno nukya. 100 jona o hwnkhe pas jona rok, 10 jona rok, bidi rok painai khe nugo. Boni bai chwng bwkha bising nisso khe thwiwi muna mwthak rwlaigra sini, tma bai mwthak rwjalai jana. Tabuk chwng mwthak laini hwnwi nai. Je chini thangnai Durga Puja o je chwng mano, soka to yaphai rwjamano. O uansukmung nalaijamani. Kintu jora shortcut ni bisingtwi taklai Durga Puja bo Kartik mase sokpai paina hangka hangkhe chwng bono kuno motei ni Durga Puja o sombhob wngya. Bibhinno moyalni samung chapjakmani bisingtwi chwng bono tini hai twi je Kali Puja o phano chwng kisa sokarno yaphar laijanai. O yaphar laimungo tini ani khuo khnamani chini moyalni o 75 orthat 95 jon naki student oroni o chwng list ma. Chini borom rwjaknai swkang bo tai swnamjak ha. Kintu na, oroni ta student tongmani durbhagyor bishoy je chwng 95 bisingo tin bhag bagwi tei ek bhag den khna. Tin bhag bagwi tei ek bhag khe tma wng? Ordhek ki 45, 45 ordhek khe 22, 22 moddhe rok kisa sin tongna ang monobhab marmani. Porisongkhan onusare. Kintu omo khatung bising din hani tongmani. Chwng je tongya phalainai thik, chwng sorto tonglaimani. Omo hai khe age ge Chwng bwkha bai mani hai khe chwngno chwng yaphalaiya khlaiwi. Soyong sompurno student phai roma khe chini bwkha bo belai khatung phainai. Kok salaima khe, kok bo salaimani bisingtwi saranai ni bisingtwi chwng khnanai, jorano nahorlainai, jukti bisingtwi boni bagwi je tabo chwng yaphalainai thik, jate kore phaimaya hwnkha hwnkhe kuno karon no se to obhibhabok no phano chwng ma rwlaijago, agi bo rwjago. Tobe ha, chwng oroni no rwngwi mananai je phaini tongmani 95, 45 ba 50, 70, emon borok jodi phai tongkhe chwng success, orthat fulfill success hinwi mone khlai mano, bo dui trityangsho ni o chwng khobjagwi mano. O kok bo chiro sotto, jotono gosei nathai, gosei mananai. Bo hai hinwi naino chwng je tabok chenglaijak, ang kok kwbang sajaya, chini ani je samungni bisingtwi ang nirokno kok kwchara muchungo. Thwiya amor hwnwi chwng. Thwiya amor bo mano hu. Thwiya amor chwng mai tongo bomo. Chini bamung bidya amulyo dhon. Nwng bidya mamano khe sei na maya. Kintu bidya nono nwng mai thangmani chwng moyalo siyani nang. Busu jora tei chini moyalo giyan gwnang achai phaikha. Busu kusungwi gorbito khe ma sagro. Chwng oro kisa saya rok ma khe teibo phaiya kwrwi jotono bujagwi thanglainai. Ba paris kami songkhani onupate chini moyalni jebabare uansukmung thina je chwng mwtai twibar tongmani boni dhan, boni pha, bono diyai mung sori manbai chwng oro kuthumani belai chini bhagyoban hwnwi ang mone khlaio. Omo 111 bochorni omo nuton projonmo je chwng achai phaimani, kwthar khe achai phaimani hai mwkhang nugo. Chwng omono agami dino prasad taibo kuchuk uansuknai, taibo kuchugo tlangnai, ebong thina je chini nirokni jotoni student, kormochari, chini suari, chini mwtai kormochari tangmo thabodol, upadeshta mondoli, chini bibhinno ama bodolni songkharok, jotono chwng thansa khabaksa khlaiwi sakni pohor haiti kwchwng khe, khe kwchwngno tolok lormaya. Chwngno chini moyalno jotono swrwngwi se ma thango, swrwngwi ma thangthwng, swrwngwi ma thangnai, bo hai kheno chwng hinlainai, hai bwkha bisingo chwng swmai tanglainai. Bo se chini kek kwtharni bisingtwi amani thani-o, babani thani-o chwng surimung sano, boni thani ang paiphlai paiphlai khulumung sano. Chwngno, he baba, he ama, he tilukma, chwngno yak tul tijadi, hani chwng surimung sano, chati sogo, chwng chini thinangni imangno taibo chwngno kuchuk saka tlangjadi. O manisokota chwngno rogwi chini orai porai phrangmano chwngno thusa khe toboi teibo chini thansano buini slai kuchuk kuk uansukmung kotor kukha chwngno tisagwi chini mwkhang kwchwng khe tongjadi. Hani chwng khulumlaio, khulumlaimani pholeno chini ono imang ebong chini uansukmung kaham khe, sak jodi kaham khe kwthar hwnkhe, jogot si kaham phu, hayung si kaham phu, tuyung si kaham phu, bo sajago. Chini ama, chwng Kalimno bo ama hwno, chini bwrwi bo ama, chwng jotono ama, chwng achuk tongmani ha bo ama, twi bo ama, amani bini chwng kesi kwrwi. Amano chwng joto hajago. Chwrai phoro chwng amani abok twisa phoro, baisa abok twisago, baisa yakung bai kakhagwi yaktwi bai lathirwi se tongo. Ama je bwswk hajak, ama je bwswk je chwngno ador khlai, ama je bwswk hajagwi chwraino bobisotni thinang hi tisani chesta na, mano jate kore tini student nang uansuk kwrwngno uansuk na jadi ang koi si sago je amani hajakmungno, thinangni hajakmungno jate kore khunno khlaiwi oino lamao, chaya lamao ta thangbai jadi. Ang bono si nokno koi sajago jate kore jono chini thinangni imangno mwkthango khlainai, sal hai kwchwng khe taibo pohorno nini kisa, ani kisa, boni kisa kotorma khlaiwi sal hai khe chwngnai tongnai hainwi ang jottoni thanio kobokmung nai waijago. Tai chini oro kisisa thwiya omor hwnmani. Chwng sokat hwnmani. Bwswk jora twi tor, boni keni bai susong kwrwi. Chwng sokat mano, hiyali rojago, chwng hiyali bo hwno, sokat hwnkhe chini yang kisa kisa tongjago kaisa kuisuk phang mano, chwng 111 bothani phosol, je chwng omo ma mani. Oroni bo kisa botirok thiya sokat ni mama. Taklai bo chwng sokat mano, je orono sara Teliamurani area ni mwtai bisingo chwng mwtai kai, chini mwtai Rajosi puja kai. Mani bagwi chwng sokat je phaljago, omtwrwng khe thwiya omo, chwng bono pok thangnaiya, jotno sohokare bo je kuno 1 taka muilo wngmano, muilo kwrwi phang mano. Haba bo hajagwi chini somaj ni je chwng kwthar kwrwi bai khe tongmani no, chwngno rojakmani, chwng mamani, bo se kung kusukmani kok, bo se khatungmani kok, bo se gorboni kok, bo se thwiya omorni kok. Kajai umtwi no chwng thwiya omor, nwng samung kaham tangkha hwnkhe samung bai se bumung. Samung bai se bumung. Nini rwngmani nwng khub kosto khlai aswk rwngkha. Hinang tai rwngthung. Ama nwng tai sohai khe basathung. Hani sagwi. Hai hai pai pai hambai rwui. Ang nwngno bidai masa kasa tumo thangwi. Belai belai khe chini sorkarni kok twi chwng belai bukhuk twi chwng nangmani kok belai valuable mulloban kok. Tabok tini chwraino romani simi ya, tei kaisa bo tongo chini, asol khe chini je Ama Bhagabati no chwng palai laimani. Teliamura Puja Committee song bai chwng kaisa chini sak bai naikoljak Koilanti Moyal Jamatia hodani chwng kaisa hiyali hukumu rojakmani, bono jotoni bwskango chwng sorkarni yapha twi phano chwng tisagwi phano khe belai chini kaisa hiyali. Hingkhe tabok advisor mwsang Monikanto Jamatia no kok narwknani bagwi ang khorang kobokjak. Jotono khulumbai jakha. Taklai chini Ama Durga Pujano chwng kailaimani 91 bisi hwnlailaha. Boni porbono twiwino chini Ama Kalino baino chwng puja ma khaigo. Bo tinini puja hor bisingo paiwi tabuk chwng agi dosomi khlailaha. O salno twiwi Uttormor kamini kherphang tei Uttormor kamini chaudhary lukuno bai nagwi tini chwng kisisa oro ta chini moil bisingni satro satri chini bwsa chini busuk bwtharno twi yapri nagwi taklai 22 bai 23 madhyamik tei uccho madhyamik pass khainai chini satro satri rokno chwng kisisa chwng sinimung bwlai rwlainai hinwi tini oro chwng kuthumlaimani twiwi borom gwnang samung tangnai kormokorta tongo. Puila tini ani diponi jorani joto tini chini moilni nirok chwng nuhumani bisingo twiwi. Nirok tini je chini moilni kok kwcharjakni twiwi Dobo hakhe chwng amani gorboni hoite chwng achai phaikhe swngcharo. Chini tinta porbo tongo. Chwng takhuk bukhuk okra chakrani ayuk thaluk ashirbad mani mangwi chwng chini tinta kusung tongo. Chini sago, jottoni sago. Bwrwi phang thung chwla phang thung. Achai phaila hwnkhe chwng ta khaikha bono. Ani ama baba song kwthar ochai bai twi yakoi nagwi chwngno abur sugo hi chwng Kokborok bai chwng hakhe se salaigwi abur sugo hinwi. Kok hoito khwna thoya wngnai. Achai phaibini chwrai bono chwng kwthar khaini bagwi chwng puila phuru chwng boni kaisa panda ochai ashirbad chwng mano. Ditiyo bar, bo jokhon bo tote lote, tote lote, tote lote lok la hakhlai, tarni rok hai khe aphro bo pori tong phaila. Pori khe rengla ha, sabalom bo phaila. Aphro tang phi kaisa, ditiyo bar, chwng nukhung khalo hwnlai, swngchar khalo, nukhung khalo. Tamano khailai, chwng kailai mani panda chwng wnglaigwi. Ani bwsajwk bai nini bwsala, nini bwsajwk bai ani bwsala khe chwng kailai. Kok rok swngna koina koinagwi, takhuk bai takhuk, chamai bai chamai hinwi drum drum khaikhe je chukla twi khainagwino chwng kok rok swnglai tei koino chwng panda khaijaklai. Ditiyoto, oro bo chwng jokhon chwng singhason achok phuru, haya o chwng achok phuru, kasa phuru. Oro bo chwng chini buma bupha takhuk okra rok chwng twi kwthar bai lujagwi chwng aphuru chwng ashirbad rwjak. Kajei tak ani oro kusumano phainai rok. Ta nirok o jaga tang nirok sogwi tongo, nirok tamo ditiyo bar ta nirok tei waisa nirok kaisa ashirbad manai. Bono manani bagwi, yachakni bagwi khub kothin tong. Hani bo chwng puila phuru chwng kwbangma manwi, ani ama babani kokno chwng mana. Ama babani kokno chwng ma khna. Takhuk okrani kokno chwng ma khna. Je o ditiyo bar chwng je haya kasagwi chwng je twi lujagwi chini jotto bongsoni okra chakrani chwng ayuk tholuk mani nang. Bora okra chwngno aswk siro. Ditiyo bar aswk. Hathwng, nwng chathwng, jini asama punno wngthwng. Hakhe titiyo bar, chwng jokhon o swngcharno chwng yakai thang phuru, chwng thwi thang phuru, aphuru o bohai khegeni chini joto takhuk bukhuk bongso kuthum yakoi phaiwi chwng nini thwimani jaga nini obo chwng je chukla twi aphuru hani lesa masa rwgwi bono rang bai twigwi teini masing phai phano nwng omo hai khaigwi nwng rang ri gwnang khaigwi nwng pore mangwi nwng don rokno twi yapai nagwi nwng teini masing nwng achai khai manlang chwng hwnwi nwng jotto bongso kuthumwi nono ashirbad. Thwi phuru thang phuru bo rang bai se nono bidai. Je tinta porbo no chwng mani bagwi kothin bepar bono chwng. Ani bagwi chwng buma buphani kok, okra chakrani kokno chwng khna bata, chwng kok na bata. Oro bisingo si chwng bono chwng mani muchung ya hwnkhe ba. Okal thagini chwng oro ni o swngcharo chwng yakai ma thano. Tani bagwi yakai ma thano. Je jaga maiya, chwng cha maiya, nung maiya. Bono tei chwng jokhon bebohar khaina hwnkhlai, ani jibon chini soda sai thangma, bo pai tei si. Age puila phuru khwnago, o busu yoma rok tablet rok sok ya kwchak rok phuru atha chago, atha. Chwng je khata rogo boi kwchwi rok khata kwchwi rok chwng themani atha no chago. Ekta bochoro chini Hojai o tring hwnwi palai laimani. O bisi kwtalo naisingwi o jaga tongo. Tongo tosa tosa khaigini jottono twi o jaga thangwi nirok kubu khaidi, tongtholai tongdi. Baya baya mili laya koi tonglai di hwnwi o jaga o mai khe kaisa program songsa. Nini oro to tongkho tongma to tongkho khe rohor de hwnwi. O atha pharak hwnkhe bo bahaino khoroksa sasthyo bibago bo bahaino chakri khai tong. O sasthyo bibago chakri khainai bo bahai dogan bo roi tong phai. Do dogan boni dogan o pai tei yang kene o tei dogan se bo contact khai tong se ano rok phai de ang phaina phaina hinwi. Hai rok phai bahaino chwng bahaino tong. Boni pore khe chwng hwnlai khe dogano omo hai khe chwng oro ma phaiya, dogano nised omo hai khe ta khaidi hinwi. Chini area tei ya koina kene dogan lorai rokno takhuk rokno chwng ma sakha je omono ta phali chini chwraino chwng agok tei rokno se kwlai. Tobo thangwi nagwi chanai to thangwi isor phano thang painai, telephone bo painai nai. Aphuru swk khe boni bangwi nini government ni mokolo kwlai ya. To bono chwng twile hwnkhe ani jibon se painai hinwi chwng si tongkha khlai, nugwi tongkha khlai. Tei chwng bono chwng twi, bono chwng chanai. Chaya chwng bono. Chwng bono chwng yoya. Chwng chaya. Tani bang chaya. Ani ama bai baba chwngno phwrwngmani, tani phwrwngba. Ekta asa twi chwng phwrwngjak. Chini buma phwrwng. Ang bono tlang thangkhe ma twi pass khainai. Mai pass khainai, 12 pass khainai, 12 pass khainai. Ang bono tei witla thang bono kuchuk degree twi ekon jagwi bo doctor wng phainai, engineer wng phainai, ukil wng phainai, bibhinno nini officer kotor kotor bisingo twi ani chwrai mai phainai twi ei asa mukti se chwng buma bupha chwngno. Ang tei school pore phro 6 kilometer hacha. Samplai ni se koroni school o yathi bai hingi se chwng lekhama pori. Tabo kintu taboni chwrai rok ani nokhla gada thang phuru tabo cycle tong. Tani cycle tong? Tamni poribesh. Nirok phwrwngmani twi o jaga o nirok je nirokni subida the. Subida manai ja kosto buk, kosto kom khaimani bising twi nirok lengmung kwrwi bisingo pori manai hinwi buma bupha song uansuk nai nirokno tabuk. Ani nok gada khani nirokno cycle pai. Chwng kintu watwi phai phuru khe lama rok khe boi oro dagwi se chwng khusur si ma kharo. Buini gwal oro ha bai watwi phuru chwng mok ma tongo, watwi phai sa. Hai rok khe chwng hingwi se lama kepima kokhlai jaga o se chwng 6 kilometer labai hingwi se chwng Koroni school o phaikhe, Teliamura phaikhe pori. Thik tak bo haini hasalma school tongo. Tabo ke bike sab nala. Rolai mankhe chwng no nukhungo chwngni rangni kokhlai. Hai rok khe tabo chwng pori tonglai. Kisa ei asa bo. Chini buma bosoni asa bono chwng, bono chwng brosto khaiya khaigwi, bono chwng charogwi phunuknai. Ei somai kintu chwng tangwi manalainai. Ke nirok, nirok jokhon tangwi bono khaimala hangkhalai. Tangwi nirok phunukmano hai khe nini ama baba haino salsa khub obo khaina khe joto ani deso pulon twigwino swbani bo puila por porichoi magranai. Bumung bai sai khna rwmani hai khe hai twi phano o doctor khainani bupha le buma le phot khe chwng sini holai. O hai twi engineer ni buma bupha le phot khe chwng sini holai le. Ani bumano sai khe ani baba ni, ani baba ni porichoi khe sini holai. Tani sini hor sini ba alada o se kwswk jak thangkhe. Haini bagwi chwng je chwng pore masa chini buma bupha chwng chwngno saktharwi tongmani bisingtwi chwng bono chwng pore thanglainai. Tei baki haya lamao chwng hingya khaigwi nirok chalai bai chalai baya bai baya khaigwi nirok bono salai di. Salai nagwi nirok salsa nirok nukhungni nirok pala chini moyali bo nirok pala. Hodani bo nirok pala. Nirok chwngno sungkhai tongkha hwnkhe si oro jaga chwng kwchai tongmani. Chini bobisot nirok se tabok. Jepho chini sodar sai thangkha. Wa rala hangkhalai wa kala hangkhe kong thang pai. Oro waslo bachai thokhi. Uwa konono chwng tangwi si samung thwrwi ma pai. Haini bagwi kok tongo, age chini mabura phabura song cycle thangmani. Wakra kono waslo bas. Tamni rok waslo. Nirok tabo chalai rok tabo chini luku nirok samung tangnai. Luku nirok obo khainai. Ikete nini oro chini oro bo haini moyal nirok khai khinai. Chini hoda bo than nirok samung khainai. Nirok tabo nirok nukhung khala hangkhlai. Tei kaya chini lukuni bidi, chini somajni bidi tei. Oro jaga o nirok pot tong. Chwng pala samung khailai hangkhlai chwng pusni ro nango, bandari ro nango. Para luku khanai khe chwng khandol ro nango, special secretary ro nango. O nirok bai tigi si bono chwng marni khe taksing si nirok bono no khabo chomwi nagwi, chwng salsa mai si mangnai hinblana muito khaigwi tongkha hangkhlai. Salsa nirok bo o post thang soknai, sokya wngya. Chwng jemon tabo chwng oro jaga chwng daisu tabo achok tongo. Nirok bo haino daisu phai nirok salsa phai sok phai. Nirok bo haino chini bwsa bwtwi bo nirok bo aphuru kok ma sa phai. Tabo chwng nirok no chwng chwng busi, busi rw maya. Nirok tei nirok busi rw maya. Tani nirok busi rw maya. Chwng ang tirok kintu Teliamura school se nugo, ani Agartala school thang nukliya, ang college nukliya, ang o nini university thang nukliya. Ke thangwi Shillong pori, ke thang Guwahati pori, ke Delhi pori, ke Bangalore. Mane bibhinno rajyo thangwi ekon hasam hasam thangwi tabo chini o sikha kotor kuchuk sikha nani bagwi chini moi takhuk bukhuk bisingtwi omo thanai tongo. Borok hai borokni kok twi chwng teibo chwng khnama khlai, chwng teibo chini bwkha chwng abo nai, mane khakchangnai. Jehetu bohirigoto twi yakwi thang borok porwi tongmani, bwswk bo borok kosto bisingo twiwi buma bupha bai kaklai koi thang kainagwi mobile o aswk dai hodi, nini mwkhang nai muchung ha ama, nini mwkhang nai muchung ha baba, tete. Hakhe se borok mobile bai, tam mobile poriseba mane twi yakwi nagwi si, o jaga bahani tabok chwng bono khaima. Hai khe se chwng naholai yakwi si ma tongo. Oro naholai tongphuru se aphuru buma bupha ba bwsa nai rw haino mukti kwlai khe ma tongo je nohoya malai kwdwngma twi yakwi nagwi se malai mani hai rok khe chini bwsa bwtwi bising tongo hakhe porinai tongo. Tani porai bo borok bhobishyot ni twi borok porai. Nirok bo porainai omo hai khe nirok kuchugo thangna hwnkhlai. Nirok bono bwkha sabo nirok twi tongni je chwng omo hai chwng bahaino salsa chwng mangnai. Chwng lukuno chwng swnanai, ani baino swnanai, ani moino swnanai, ani somajno sina swnanai, chini dhormono chwng tisanai, chini baba gherano chwng mwtai kotorno chwng tisanai. Tei kisa tak sikla salai bisingo tei nirok ang kwcharo muchugo, ani bektigoto tei khe ani moino khupotwi khaigwi. Tabuk chwng chini Baba Goriani chini boi keha itihas swnamjak tongo. Goria tongma tongma khe phai. Botino twi yakwi nai nirok nagwi pore bai jadi. Tei chwng luku luku tabo chwng jokhon chwng chati sok tongphuru, baba bachamani sal taklai khe Sukrobar. Aphuru rogo nirok thangwi chwng okra wngmano chini loge susu loge thangnai ta, yongni loge thangnai ta, kaka loge chwng thangnai. Thangwi aphuru bo nirok thangwi ekoi nai di, aphuru borok toma toma khai nagwi mwtaino borok diyai tong. Nwng bo jaga nwng bo diyai di. Mwtai kotor baba gherano khunu samano twiwi diyai mano twiwi ekoi onek takhuk borok thangwi boni sak mamani tongo. Nirok bo manai. Ang bo manai. Bono ang kwbwi khe ang diyai tongma kha ang khalai. Bwkhao twiwi diyai tongma kha ang khalai. Khunu salo ang khlai obossoi bono manai. Maya wngya. Hingke bono bahaino nirok je chesta khelai di. Luku luku o chwng tabuk tongphuru khe nirok ang chwrai khoi lachigwi nirok o lama berai mano nirok a salsa. Baba bachamani salsa nirok lama o berai tongya nagwi o mwtai khunulaimani jaga thangwi nirok thang berai tongkha ang khlai. Oro bo chwng kama chwng buchilai mano, salai mano, kok chaplai mano. Tei baba no chwng phunukmani boni kaisa chini khub khakchangma mano. Ani bagwi thangbai di, phai di, chwng phunukbainai, luku luku thangwi, okra chakra rok tongma jaga phano ang thangmani mwtai phunukna bai keni bhada kwrwi. Tei kaisa, chini Koilampur moili se swnajak tongmani bisingo twiwi, bo sasa bo bwswk bo degree nagwi bo tongma tongma chakri khai tongkha, bo bwswk bo porogwi bo degree torwi phaikha. Omo hai khe twi yakwi nagwi chini kaisa magazine swnam tongo Muito Boi hwnwi. O Muito Boi ni magazine no nirok ni tongkhe to nirok pori khna. Ke tabuk kwrwi hinkhe nirok bono porilai di. Chini yapharogo tongo. Nirok paiya phano chuchu yong kaka ang bono pori nainai hwnwi nirok sakha hinkhlai. Ang bono ronai. Nirok pori nailai di, boisa boisa khai gini oro jaga sinai. Chwng sodar kusung kusung chai phaikha, ochai kusung kusung chai phaikha, borosing chwng moil khai khai phaikha, borosing chwng chini abo somotol chwng kai phaikha. Tei oro jaga kono chini moil ni je itihas. Hingke chwng bwswk bwswk oro jonosongkha kai tongkha. Chini moil bisingo twi para khungbwswk. Oro pura puru jagao tothor rok tongo. Hingke nirok omono sina khe nirok bo kok salai thogo. Omo to chwng bwswk kami khe chwng tongo. Chini Koilampur moilo aswk khe tongo. Jemon ta nirok poraimani bising twi ba beraimani bising twi phano nirok o baki para o thangwi nini bayar bai jekunu ekta kok tala hang khlai. Nirok aphuru phot khe nirok sai rok mano. Chini moilo omo hai khe tongo. Aswk jon. Chini moilo aswk jon, aswk jon. BA pass khai tongo, tabuk madhyamik pass khai tongo, taklai tabuk census. Tak bwskang Sukrobar dino keni chini Chaudhary ni bisi kok malai phuru khe chwng luku luku ni chwng phuru chwng tokthoma rw. 1 theke 10, 10 to sakani je porai tongnai. Borok kusung ni kamio chakri tong, bo post o chakri khai tong. Borok pura totho rwgwi para rwgwi chwng oro total thaiwi ulo chini census omoni secretary bo thungwi nagwi, bo swnai nagwi, hakhe luku lukuno bhagwi o. Ei totho akorok nirok manai, hingkhe nirok kok thagya nirok salsoknai ta. Je kunu somoi nirok swngjak hangkhe salai thangkhlai, omo hai kok rok pala hangkhe, chini oro omo hambai ni nirok totho. Hingkhe totho rok hangkhe oro jaga chini Moile je ekta culture tongmani, chini foundation tongmani, botorok tei o jaga norok thangwi norok bai tei chwng focus wng thangkha. Haini bagwi Muito magazine boi tongo, botorok norok pori lidi. Chini Baba Goria ni o jaga, tamo tamo khe Baba Goria o jaga chwng bono chwng kailai, chwng twibar tonglai, botorok ni totho tongo, botorok norok nai pori lidi. Kisa tini rok, oro tini jotono mai chai thangbainai. Hingke borok phaimano twi belai kheno kha kaham mai yapharkhe, omai khai khoinai kisa masa gift wngmani hai joto sibai jana nini kora akoro hwnwi je bisini bisitham moto je kono tei yakoinai je kotogula aro jaga bazar bazar school bondo hoite nini kami kumusano pura pur nok nung ang khai khainagwi apra chwng strike khai rwjakmani bising twi nagwi le o samano chwng apra khai thangmaya. Chwng swmangliya, borok swma malai lailiya, rugi rok, rugi wngmani bo solonai hwnwi. Thik se thik o jaga chwng kisuta gap wng thang paila. Tei tabok nirok o jaga phaigwi chwng takla hai twi himani bising twi, gap ni bising twi, himani bising twi. Nirok jor jaga jottono chini moilni khorang nirok khana habwi, rwba rwba khaigwi nirok phaimani bagwi belai belai khe hai tei waisa nirok ang kha kaham maya phargo. Khali bo haino, omai khainagwi, tang nirok tang 12 pass khainai, nirok 12 pass khe tei waisa nirok bisi thang khoi bai phinai kho, nirok 12 pass khe nirok দ্বিতীয় শ্রেণী nirok kaboni tei akoinai. Ulo chwng higher education nirok kuchuk kaboni tei khe chwng tamo khainai bono chwng nirok bai akon khe chwng jotto bai khe tei aphro chwng uansukmung nangnai. Hingke tabok nirok satro rok, satro rok, satri rok tei yakoni chwng kaisa chwng nirokno obo committee form khai rwnai. Chini moil bai nirok kwrwngjak khai yakoinai. Hingke nirok orono kom khainai. Jemon secretary, president bai tei yakoinai nirok, nirok chwraino nirok kom thengwi tei yakoinai. Nirok sini bo nirok kok salai manai. Chwng bai tei bo nirok buthai kokma salainai. Omo hai khe tabok chwng nirok satro satri ni bisingo twi nirok chwng tabok taklai ni bisingo twi nirok chwng committee khai rwnai. Chini taka agon mase bisi kok malai phano chwng bono chwng pass khainagwi nirok bai chwng besi twiya bisingo nirok bai chwng tei waisa chwng achuk laiya koinagwi nirok chwng post bak rwgwi nirok ni satro satri twi nirok ma kom thingnai omo hai khe chwng kaisa nirok no chwng bodol songsa rwnai. Tei chini bwrwi takhuk bukhuk sono, chini bwrwi bukhuk sono bahai chwng, chini moini sa gwnangma hoite, nini o obo hoite, sikla hoite khe chwng bono twi chwng bwrwino bo kaisa chwng bodol khaigwi, buthuk khaigwi, bono chwng swnai rwnai hinwi chini uansukmung tongo. Oboisoi nirok satro satri ni tei koi nirok ni je kom thingnai, nirok nuhor phuru, nirok thangwi je jaga nuhorjago, jatha nirok thang manjak lai di, present nai di, kok salai di, chap lai di, toma toma chwng bwskango chwng hingwi thangwi tongna chwng thuak lainai. Karon nirok chini kwbangma chini tongo tabok, chini sanskriti no twiwi, chini dhormo no twiwi, chini mwtai no twiwi, chini somaj no chwng bahai khe chwng ragwi tlang thangnai. Baki chini dhormo, bidhormo twi ya koinai je ekta ghas chwng tongmano twiwi chwng jebono chwng protirod ma khainai, sabai ma khainai, nirok bai se ma khainai. Nirok si tabok chwng, tabok chwng tei thangliya, chwng jaga chwng tabok tongo. Nirok chwngno hajagwi, chini kokno khnagwi, chini kokno buchigwi, nirokni boi pustogo poriya koinagwi, nirok omono norok buchinagwi, bwskango chini somajno torogwi chwng bahai khe tisa manai, nirok torwi phaigwi, kha lok phaigwi, o jaga nirok phai, sok phaini nangnai, e asamo naragwino ani kok kisa samano oro parijakha, jotono khulumkha. Belai belai khe khulumung ma rwgo, chini advisor belai nangmani kok. Chini bwskango sai khna rwkha. Tabok chwng puila chini hiyali roma digi thanglai sene, boni pore chwng paithago bo chini oro boktoi kisa tongkho. Belaini borok kok kaham samanai oro tongkho chini retired headmaster chini Mwkali tongo chini master chini retirement phaijak chini moral advisor borok bo tongkho, borok kok twibo khwnanai. Hai tongo o chini hiyali chini bwsano chwng rwlaiyani hini chwng o songsamani pandano chwng mwchang Gurudev Jamatia no jora naphaidi hini ang kobokjak. Hingkhe tabok ono o jora nagani hiyal bangwi chini oro moyalni mukhali mwchang Shyam Sundar Jamatia no ang jora nagani bangwi ang kobokjak. jotono no khulum baijakha. Tini chini Ama Kalima no chwng bisorjon rwmani sal. O upolokhe chwng tini oro kaisa meeting, tei meeting ni bisingtwi kaisa chini Saboni Kolo Kolompur Moyalni 29 ta kamini 2023 madhyamik tei uccho madhyamik porikha jara pass khainai borokno chwng hiyali ba sokat hisabe chwng borokno borom rwlainai. Se upolokhe tini chini dais o tongnai chini Sakbai Negojo Kolompur Moyalni borom gwnang chini malno naikolwi tei dulwi tei bar tongnai borom gwnang Sordar Mwchang Radhamani Jamatia, tei borom gwnang Sordar Mwchang Surjo Singh Jamatia, tei chini malni Upodesta Mondoli bisingo tongnai borom gwnang Upodesta Mwchang Manikanto Jamatia, borom gwnang Upodesta Mwchang Tok Kumar Jamatia, borom gwnang Upodesta Mwchang Hiren Kotta Jamatia, borom gwnang Sordar, borom gwnang Upodesta Mwchang Demohan Jamatia, tei chini borom gwnang jwk leinajak Sordar, Sordar Kanchan Prabha Debbarma Jamatia. Tei chini Kolompur Moyalni tei Deb Debini borom gwnang Tangmotha Bedol Kormokorta. Tei 29 ta kamini borom gwnang Chaudhary song. Tei chini ani priyo satro satri song tei boni buma bupha song jara tini oro uposthit tongnai. Jotono ang ani byaktigoto torof theke tei ani Kolompur Moyal ni pokho theke norokno khulumgo tei ani hamjakmung yapharo. Chini Sordar onek kaham kok sai thangha, chini yang upodesta bo tong kok sai thangha. Oro tei bisi bisi ni bai wagwi thaisa karwi ya. Tei khe thaisa kwrwi ya tei khe borok onek mulloban kok narwgwi rwni bwskango. Wayuk chini chwng jotoni sigo prithibir bisingo jotoni se shreshto sompod wngkha manob sompod. Ani bagwi chwng chini chwrairokno chwraini thekeno chwng ma kepeng hai khe norom borokno chwng tagwi ma tobonai, naithok nispa khum hai borok, borokno chwng swnai ma tobonai, bui mukto poribesh o borokno chwng porima lekha pora ma khainai, borokno chwng chikitsa poriseba ma rwnai, borokno chwng derya twi khe borokno chwng naikani ma khainai. Bibhinno sikha poribesh ma rwnai. Chini chwrairok, jara tini oro madhyamik, uccho madhyamik porikha pass khainai, tini oro chini mol bai hiyari rwjaknai borokno ang bono uddesho kisa kok sa muchungo. Norok hoito o chini tini ani bwsa bwtwi rok oro phai sokpaijak wngkha. Chini molni orono haphangno sara rwui norok nijini mulloban somoino rang khainai. Gwnang bwsarok wngkha chakri khlaiwi, drum drum jaga jomi tongo, chang nungani kuno obab kwrwi. Boni private master si soi sat jona. History ni alada, math ni alada, English ni alada, geography ni alada, science ni alada. Omo hai si borokni obostha. Chini bo chamung kwrwi bwsarok ma bwsa si master si nai tobo jamaya. Omo obostha tongo. Tobo si borokni brain kwrwi ya chini chwrairok. Jothesto brain to protibha tongo. Tei norok hotasa tangdi, khata thwidi, norok poridi, tak tei norok sibaidi competition jug. Ontoto madhyamik ni 12 porikha norok ontoto 50% mark jepho ma mannai. Kagwi norok o jinis no lokho narwgwi norok ma poribainai. Tak quality education cholwi tongo. Competition jug cholwi tongo, norok interview rwi bo jokhon tei pass wngwi ang tei pori manliya, koito ang chakri se ma khaisinai, no interview no thangwi bo, no oro bisi ma kaham ma nangnai. Mukhigo bo no bisi lai kura nangnai. Dojon asi kok ba, tak, ang kok taisa samu chogo, tak clerical o dojon asi manai. Bosi ta khlaikha 20 jona interview pass khailaha. Khe tei dojon sinanai, khe tei 20 jona pass, tei dojon biyang rw sinai. Tei borok rwni naiphini mark buhai soman soman se hwnmani kene khe bujanai kwrwi. Hwnkhe borok no khimo na phiyonai. Meeting jora kaham khainai borokno khagwi mana rwnai, hakhe sera dojon si borok sera khainanai. Bagwi tak bortoman jug belai kothin jug. Teibo chwng kharo khubai chini porano chwng porogwi agugwi ma thangnai. Norok si agami dini bobishyot, norok si Bharatni sunagorik nai, ekdin norokni pogor lekha rinwi kebo ba master, kebo ba professor, kebo ba engineer, kebo ba doctor, kebo ba kerani, omai podo pod doctor norok hoito chakri khainai, kebo to rajniti rok pha hanai. Sob lekha kwrwng khe abo chakri khainai hai kok ya. Ani tei jar jar interest ang rajniti o khlai somaj seba khainai omo tongmani. Omai khe norok bo ekdin sordar wngnai, upodesta rok wngnai, tei norokni bibinno kuchuk kuchuk norok daityo wngnai norok bo ekdin somaj seba ma khainai. Hani bangbo norok je jaga poridi. Chwngno tangnai chwng kwrwi borok, chwng Bangla medium o ma porijago. O kono aro bo koton borok yogo. Hingke kono nini missionary thangkhe bo mase mase si boton ma rwnai, gari bo ma phainai, boton ma rwnai mase mase. Bibhinno khorcho twi tongo. Karon chini bwsarok kwrwi borok rok, tei tini oro madhyamik 12 pass wng phainai rok, norok utsah uddipona twi porasona khaidi, nichoi norok agugwi thangmanai. Ontoto graduation complete khaina chesta khaibaidi. Jai hok, ang oro tei bisi kok saliya. Oro ang just ekta manpotro, letter of gratitude no kisa porwi khna rwdi hinwi hwnjakmani bagwi se ang oro tabuk nokni bwskango bachago. Oro chwng manpotro no chwng Kokborok bai khe swi laha chini mayol song. Belai khe ang porni mani khna thokjak ha, chabo chajak ha. Khe oro o Sak bai naikoljak Koilanpur Moyal, Jokatia Hoda, Tekamura, Khowai Tripura State, 1324 stream, madhyamik, uccho madhyamik. Borom tei hiyali yaphamung 2023. Swrwngdi, rwngdi, tei chubadi. Sakno hamjaktwi, buinobo hamjakdi. Luku hamkhe si moyal hamnai, moyal hamkhe si hodani hamari wngnai. Hoda moyal bai siljakdi, bokhorni hamari madi, haphar hayung wangwi ayuk thaluk kolok nungwi, deso hoda bai sinijagwi tongdi. Dormo tongkhe si somaj tongnai, somaj tongkhe si dormo bo tongnai. Joi Baba Goria, Kiyok Kwthar Kwbwi, Mwtang Surjo Singh Jamatia, Sordar, sak bai naikoljak Koilanpur Moyal Jamatia Hoda, Mwtang Radha Manik Jamatia, Sordar, sak bai naikoljak Koilanpur Moyal Jamatia Hoda. Jotono khulumbaikha. Hwnkhe jotono no khulumbai jago. Hwnkhe chwng tabuk chini hiyali rwmung pandano chengbai sinai. Puilano chwng madhyamik tei uccho madhyamik pass khlainai taklai 2022-23 bisini chwng para wise khe serial khe se ma rwlai sinai. Madhyamik pass, 12 pass alka khlai laijak ya. Ani bagwi jebo mung sajakno hwnkhe no omo hai Pirisa kamini Nina Jamatia, buphani bumung Nobochoron. Jodi chini porinai je tongkha hwnkhe phaikadi, porinai je kwrwi hwnkhe boni guardian phaina phaina wngkha. Nina Jamatia, Mini de, da Mini. Oboi Jamatia, Kuloni Jamatia. Basa romnai jat de. Hai khe basa phari phari. Mono kha khibina. Tante khak sini ba oro ba hai khe basa se khe silan khe. Inde khaima gwi sini ro ni khaima. Khoroksa khoroksa na. Waisa asto jon asto jon khe khaidi. Nong program chokar chokar basi khai. Acha thik ase khai. Masa phaikhe rwdi, yake donai kisa. Donai kisa, phu, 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 rwdi. Oro atjon tongma khe jerkha ang bumung si siniya sabani yaphano. Ha? Khoroksa khoroksa is best. Khoroksa khoroksa best. Khoroksa khoroksa is best. Boni bumung ang si siniya khe yaphano sibano yaphano pok dungwi ble. Khoroksa khoroksa sanai ble. Atjon ang tang bumung sininai bo khoroksa khoroksa. Ang khe, oro kasing na. Mwkhang na, ari bwthang na. Oro ni phai yasak ma tong lang.